Mu video ya musiku la lero tikhala tikuona ma stadium akulu kwambiri mchaka cha 2025 makamaka ku Africa. Dziko la Malawi lili ndi ma stadium awiri amene ndi okongola mochititsa kaso. Stadium yoyamba ndi ija ya Bingu ndipo stadium yachiwiri ndi ija ya Chichiri. Koma ngakhale kuti zonsezi zili choncho, Kamuzu Stadium komanso Bingu Stadium ndi ma stadium awiri amene ndi odziwika bwino. Imodzi ya Bingu yokha ndi imene ili ya international. Koma funso ndi zakuti nanga kodi mu Africa muno ndi ma stadium ati amene ali mu top 10? Mu siku la lero tiyeni tikhale limodzi chifukwa muli ndine Sam Mavita. Tiyankhule kuti tengani popcorn kaya ndi filizesi tiyambe kusatira video ya musiku la lero. Amene mwayika ma headset kwezani volume ngati simuli pansewu. Tiyeni tikhale limodzi. Pa namba 10 pali Stade Olympique de Rades. Iyi ndi stadium yapamwamba kwambiri imene ili mdziko la Tunisia. Stadium iyi ndi stadium yapamwamba kwambiri mdziko la Tunisia imene ili mu mzinda waukulu wa Tunisiayo imene inamangidwa mchaka cha 2001. Ndipo ili ndi bwalo limene dziko la Tunisia limagwiritsirapo ntchito pa international level komanso pakhala pakuchitika masewera a mpikisano wa CAF. Pa namba 9 pali Alassane Ouattara Olympic Stadium. Iyi ndi stadium imene ili mdziko la Ivory Coast. Stadium iyi inasegulidwa mchaka cha 2020 yomwe inamangidwa ndi ma contractor aku China. Ndipo iyi ndi stadium yayikulu mdziko la Ivory Coast konse. Imatenga anthu okwana 60,000 ndipo mchaka cha 2023 kunachitika finals ya mpikisano wa African Cup of Nations. Ndipo ili ndi chilichonse chimene bungwe la oyang'anira masewero pa dziko lonse lapansi a FIFA limafuna. Pa namba 8 pali Moshood Abiola National Stadium. Iyi ndi ya ku Nigeria imenenso mbuyomo inkatchedwa kuti Abuja Stadium. Ndipo ndi bwalo lalikulu kumeneko ku Nigeria konse limene linasegulidwa mchaka cha 2003 ndipo linasinthidwa dzina kuchokera ku Abuja Stadium kukhala Moshood Abiola Stadium chifukwa cha munthu wina wandale pofuna kumulemekeza. Ndipo limadzaza ndi anthu okwana 60,000 ndipo bwalo ili lili ku capital city ya Nigeria. Abuja linamangidwa ndi ndalama zokwana $300 million. Bwaloli limachititsa masewero akuluakulu ngakhale World Cup qualifiers ndi misonkhano ya ndale. Pa namba 7 pali Ellis Park Stadium imeneyi ili mdziko la South Africa. Stadium iyi ili mu mzinda uja wa Johannesburg ndipo inasegulidwa mchaka cha 1928 ndipo mchaka cha 2010 kunachitikira masewero a mpikisano wa World Cup ndipo ili limadzaza ndi anthu okwana 62,567 ndipo mchaka cha 1995 kunachitika masewero a mpikisano wa Rugby World Cup mu utsogoleri wa Nelson Mandela. Pa namba 6 pali Stade 5 Juliet 1962 Algeria. Dzina la stadium ili linabwera motengera ndi chaka chimene dziko la Algeria linapezera ufulu ozilamulira okha. Iyi ndi stadium yapamwamba mdziko la Algeria ndipo limadzaza ndi anthu opitirira 100,000 ndiponso linaseguliridwa mchaka cha 1972. Ndipo pachifukwa chakuti stadium iyi inayandikira Mediterranean Sea kapena kuti nyanja ya mchere yayikulu ku mbali imene stadium iyi inamangidwa kumapereka chikoka cha mbiri. Pa namba 5 ngati mukutisatira bwino tikukamba za ma stadium akulu ku Africa amene ndi opereka chidwi komanso iwowa ali mu top 10. Pa namba 5 pali Cairo International Stadium. Iyi ngakhale sinditchula dziko limene kuli ndikukhulupirira kuti mwadziwa kale.
iyi ndi stadium yapamwamba kwambiri mu dziko limene Cairo imapezekera. iyoyi inasegulidwa mu chaka cha 1960 ndipo yakhala ikupangidwa improve m'maulendo ochuluka ndipo imazaza ndi anthu oposa 100,000 ndipo kumakhala anthu ochuluka pamene timu ya dzikolo ikusewera ndi timu ina, ndipo kukakhala kuti kwachuluka anthu oterewa, anthu okwana 100,000 osapotera timu inayo nthawi zambiri imakhala ya manthako pang'ono chifukwa chakuti masapota okwana 100,000 akuchemerera timu imene iwowa akusewera nawo, mmenenso mwina masapota awo ndi ochepa. Ngati simukudziwa kuti tawuni ya Cairo ili kuti, while zikhonza kuchitika, tawuni yake ili mdziko la Egypt. Pa number 4 pali Stade des Motards, imeneyi ili mdziko la DRC, ndipo iyinso ndi limodzi mwa mastadium apamwamba muno mu Africa imene inasegulidwa mu chaka cha 1994 ndipo imadzaza ndi anthu oposa 100,000. Kupatula kukula kwake imatanthauza zambiri kwa anthu amene amakhala ku Congo kuphatikizapo ufulu wawo ozilamulira. Pa number 3 pali stadium ija imene imatchedwa kuti Borg El Arab Stadium ya mdziko la Egypt. Iyi ili pa number 3 chifukwa chakuti ndi imodzi mwa mastadium akuluakulu mdziko la Egypt ndipo inamangidwa mchaka cha 2006 ndipo bwaloli linamangidwa pofuna kuti kuzichitikiranso mpikisano wa World Cup ndipo ili limazaza ndi anthu okwana 115,000. Bwalo ili zimapangisa kukhala bwalo lalikulu kwambiri chifukwa cha capacity ya anthu amene amabwera kuzaonerera masewero okwana 115,000. Pa number 2 pali New Administrative Capital Stadium ya mdziko la Egypt. Wow, okay, fine. So Egypt tikuiona kangapo. Taiona Egypt pa number 5, taona Egypt pa number 3, Egypt omweyo tikuionanso pa number 2. Pa number 2 pali New Administrative Capital Stadium. Iyi ndi bwalo lasopano kuno ku Africa ndipo ili linasegulidwa mu chaka cha 2024 ndipo ndi bwalo lapamwamba lili ndi VIP sky boxes ndipo ili limazazanso ndi anthu oposa 115,000, like anthu okwana 115,000 akhonza kubwera kumalowa kuti azaonere masewero. Pa number 1 pali FNB Stadium. Iyi ndi stadium yayikulu kwambiri kuno ku Africa ndipo ndi stadium yokongola kwambiri kuno ku Africa. Iyi ndi stadium imene ili mu mzinda wa Johannesburg. Ili imazaza ndi anthu oposera 120,000 ndipo ili ndi bwalo lalikulu muno mu Africa ndipo ili ndi bwalo limene kunachitika World Cup Finals mchaka cha 2010 pakati pa timu ya Netherlands ndi Spain. FNB Stadium limatanthauza zambiri kwa anthu okhala ku South Africa ndipo chinthu chambiri chodziwika bwino ndi chakuti mwambo wa maliro a Nelson Mandela unachitikira pa bwalo limeneli. Ngati mwayikonda video yipangani like komanso pangani subscribe komanso tiuzeni stadium imene yakusangalasani mu comment section komanso kumbukirani kuti tiuzeni ngati ilipo mwa imodzi mwa ma stadium imene munayiona maso ndi maso. Ndikukhulupirira kuti anzanga amene munakhalapo mdziko la South Africa ino yafika nthawi yokuti munjoyiso pano. Ngati video imukuonera pa Facebook tachitani post ngati munayamba mwajambulisapo ndi imodzi mwa ma stadium amene tatchulawa. Is some vita here mwamva za ma stadium okongola kwambiri ku Africa ino ikhale nthawi yakuti mumveso za asilikali amphamvu kwambiri kuno ku Africa chino chaka cha 2025. Tionane mu video imene.